arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapacağız. Taş köprü ve Mona Lisa. Gördünüz. Borakslı suyum. Taş köpüğümüz. Hadi o zaman başlayalım. Önce Mona Lisa'mızı açalım. Şimdi azıcık da su katacağız. Evet, çünkü 70 mililitre su katabiliriz. Ben bunu çok az katacağız. Arkadaşlar internetiniz yoksa, slime yapmayı da bilmiyorsanız aldığınız Mona Lisa'ların şuralarında tarifi oluyor. Bakın. Şuralarında gördüğünüz gibi. Baktım ya. Tamam, ben de Ben de azıcık su koyayım. o benim kuşum değil mi lan? Ne yapayım? Renkten Karıştırıyorum arkadaşlar. arkadaşlar. Çok ağır bir şey gibi oldu. Evet. Şimdi karıştırdım. Tıraş köpüğünü katacağım. Ne? Ben az katacağım. Ben çok katacağım. Bir dakika neyse. Hoşun rengini görmelisiniz. Yeşil yeşil. Oha süper. Arkadaşlar benimki hayır, yani olmayabilir. Ama yine de yapacağım. İyice karıştıralım yeterini. Bakayım böyle şey çek. Çek karıştırırsın. Rengini alsın yani. Vallahi şuraya İşte ben de öyle çok güzel. Çok tıraş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi aseton kutusuna koydum. Boraks. şuna bir tane arkadaşlar. Şu gelseydi full doldurdum. Kıvamını almaya başladı. Slime. Ben azıcık boraklı su katacağım. Lan bu normal su mu? Normal su. Tamam. Boraklı su da katacağım. Renk olmaya başlıyor. Çok güzel. Ufuk hem de. Azıcık daha tıraş köpüğü. Tıraş köpüğü rengini çok alıyor arkadaşlar. Bir benimkine bakın, bir daha şeyinkine bakın arkadaşlar. Dur, karıştırmadan. Yani Akacak Yusuf. aradaki farkı görün. Rengi de kıvamına geldi. Çok güzel olacak arkadaşlar. Bundan çok eminim. Karıştır. Arkadaşlar kamerayı buldum. Arkadaşlar önemli bir şey diyeceğiz. Şimdi durduracağız. Biz bunları iyice karıştıracağız. Hiç korkmayın, yani içine hiçbir şey katmayacağız daha. Borak sosu Başka yani. Şimdi durduruyorum, görüşmek üzere. yine şişti. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Benimki oldu ve Mona Lisa'nın içinde birazcık daha var. Onu da katmak istiyorum. Arkadaşlar ben de size bir şey göstereceğim. Ama elimizde. Arkadaşlar bakın, topluyor hemen kendini, olmaya başladı yani. Azıcık daha tıraş gibi. Neyse ben yine duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir slime oldu. Yine duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, Yusuf'unkini oldu.
Benimki hala. Azıcık bir elime krem süreceğim arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şöyle yapınca Ha, gördüğünüz gibi yapışmış gibi gözüküyor. Tişörtüme Çekiyorum geldi. arkadaşlar. Gidiyor. Bakın şurada çok az bir şey kaldı. Koluma geldi. Çok güzel oynanıyor. Ben de Benimki elime bitti. alacağım ama yapışıyor arkadaşlar. Ayşe videoyu durdur. Boraksız suyu bir dakika. Arkadaşlar video Ayşe'ninki bitince devam edecek. Evet arkadaşlar kendinize iyi bakmayı, like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Şimdi biz de Hoşçakalın. Ve oynayacağız. yorumlar kısmına kimin